Ech begréissen iech ganz recht häerzlechst zu enger neier Trailer Reaction. E Film vun Apple TV ass grad erëm als, also ass elo als Trailer erauskomm, elo viru puer Deeg. An jo, mir kréie jo schonn Napoleon vum Ridley Scott kréie mir och schonn op Apple TV, awer mat engem Kino-Release, wat ech ganz cool fannen. An ech hoffen, dass mer fir dësen och nach e Kino-Release sollte kréien. Dat wier nämlech mega gäil. Et handelt sech nämlech ëm Monarch, Legacy of Monsters. Jo, Apple mécht e Godzilla-Film. An iwwer Godzilla kann ee lo soen, wat ee wëll. Wat an deene leschte Jore mat där Mark gemaach gouf, déi kann een, dat kann ee mol méi a mol manner feieren. Verschidde Leit fannen et gutt, verschiddener fannen et net esou gutt. Ech hunn ëmmer e bëssen e Faible fir déi Monsterkämpf. Ech fannen dat zimlech gäil, wa sech esou riseg Monsteren op d'Schnëss schloen. Dat huet schonn ëmmer eppes. Trotzdeem muss ech awer éierlech soen, aus där Mark wier méi erauszehuele gewiescht bis elo. Dat wat bis elo domadder gemaach gouf, jo, jo, et wier, et wier halt méi dra gewiescht. Mee ech denken, mir kucken eis einfach mol hei un, wat eis Apple dann heihinner zaubere wëll an ob mer dorobber da Bock hunn. Also ech si gespaant, wat mer esou, oh, hei an der Szene verklickt, wat eis do erwaart. Auf geht's! Oh, ja, do geet dat erëm net mat Space, super. Apple TV. Hm. Ja, ganz klassesch, ja, okay. Do äh, huet Godzilla wahrscheinlech gewütet. Und dat ass jo och dat, wat mer bësse wëlle gesinn. Zerstéiert Stied. Ähm, dat ass dat, wourop mer, wourop ech elo eigentlech Bock hat. Dat, äh, ech si gespaant. Halen dat mat der Space Taste, dat kann der net sinn. Fire. I decided to do something about it. Hopes, dreams, ambitions. The mission was to protect their world and ours. It's what we wanted Monarch to be. Instead of chasing monsters. If you come with me, you'll Si, also bis elo seet nach net ganz vill aus. Wieso geet dat mat der Space Taste net? Dat mécht mech rosen. Also wa wat ee jo elo bis elo gesäit ass, ähm, dat war och mat deem éischten, wéi soll ech soen, deen éischte Reboot Godzilla-Film, dee mam Bryan Cranston, Do ass et vill ëm de Mythos gaang. Mir hunn Godzilla net ganz oft gesinn, wann dann huet ee just jo Undeitunge vun em gesinn oder oder nëmmen bestëmmte Kierperdeeler vun em gesinn, awer esou als Gesamt huet een en net oft gesinn. Mir perséinlech, ech fannen déi Erugoensweis lo net esou spannend. Ech wéilt léiwer esou sou King, wat war et, King of the Monsters, also sou richteg, do do sollt op d'Schnëss ginn an dat ass dofir, dofir steet déi Mark Godzilla jo awer och e bëssen, wou sech einfach Monsteren op d'Schnëss geschloen hunn an dat ass och eigentlech dat wat ech wéilt gäre wéilt gesinn an dat war jo och mat Pacific Rim, deen hat jo doranner eng eng saugutt Approche, dat war, dat ass fir vill Leit, ënner anerem fir mech och, dee beschte Godzilla-Film ouni datt es Godzilla dran ass an Do ass et halt och einfach nëmmen op d'Schnëss ginn. An dat wënscht ech mer bei Godzilla och. Et erniichtert mech elo e bësse wann wann ech elo erëm gesinn, datt et ganz ganz vill Dialoger a Wëssenschaftler an esou esou Szenen ebe ginn, also ebe vill vill mat tëschemënschlechen Dialoger. Ech wëll halt einfach méi Monster-Action gesinn an sou engem Film. Mee kucke mer mol weider. If you come with me, you'll know everything, I promise. Sou, lo déi, déi Approche, dat do, wat elo do kënnt. Genau! Ah, deen ass elo, den Trailer ass elo, wat steet do, 17. November kënnt dat Ganzt. Do maache mer, do maachen ech op jidde Fall eng Review dozou. Ech hoffen, dass de Film mech awer dann besser iwwerzeegt kritt wéi elo den, wéi elo den Trailer. Kann och sinn, dass ech komplett falsch leien, dass déi Approche, déi se elo do huelen, déi fir mech. net esou de Wee ass, wéi ech mer et géing wënschen, awer genau richteg funktionéiert. Well déi Approche do gouf et jo schonn, schonn, schonn zweemol. Emmerich huet jo och dat, jo, bon, ech si kee Fan vun deem Film, awer ebe mam deen, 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 dee, dee Reboot, wou de Bryan Cranston matgespillt huet, dat war och esou, do hätt einfach méi Monster-Action kéinte sinn. Bei King of the Monsters war och genau dat, wat am Fokus war. Dat war och dat, wat gutt war un deem Film. A wann erëm dat Tëschemënschlecht komm ass, da war et einfach erëm net gutt ëmgesat. Kann natierlech esou sinn, wann dat heite wierklech saugutt ëmgesat ass, dass dat dann funktionéiert. Ech si gespaant. Mee den Trailer léisst elo halt erëm vermuten, mir kréien halt erëm vill Monsteren nëmmen ugedeit. Dat, jo, weess ech elo net ganz. Ob mir dat gefällt? Bon, Godzilla Design, ganz klassesch wéi et elo wéi elo nom Reboot ausgesäit. Ech froe mech och elo ob dat elo an der Lore dat nämmlecht ass oder ech denken do brauch een sech net esou vill Gedanken ze maachen, wahrscheinlech passt dat awer net. Awer well de Godzilla eben zimlech genau esou ausgesäit ebe wéi am Reboot. Jo, bon, ech si mol gespaant. Den, wat war elo, 17 November, dat ass jo scho geschwënn, genau, 17 November, dat ass geschwënn, do hu mer nach en, jo, an an, obwuel, jo, bal zwee Méint hu mer nach, dann, dann, dann ass deen do. Mee dann kucke mer eis dat un an dann hoffe mer, dass dat klappt. Awer Apple TV gëtt an der Lescht Gas, dat ass wierklech gäil. An ech war eng Zäitche wou ech e bëssen erniichtert war, wou ech gesot hunn, oh gutt, lo hues de deen Abo do an jo, dat sinn zwar ëmmer erëm gutt Saachen drop, awer et kënnt, dat ass ëmmer relativ, kënnt relativ wéineg, soe mer mol esou. Wann dann erëm eppes kënnt, dann ass et meeschtens gutt. An Apple TV schéngt awer grad Gas ze ginn an dat stëmmt mech glécklech. An an deem Sënn géing ech soen, waart dat och scho mat der Trailer Reaction, ech hätt geduet mir géingen hei méi ze gesi kréien, awer et ass. Dann awer bëssen erniichterend. Mee hoppla. Mee kucke mer mol weider. Voilà, dann gesi mer eis, denken ech, an der nächster Trailer Reaction erëm oder an der Review zu Monarch Legacy of the Monsters. An dann wënschen ech iech nach schéinen Dag, Nowend, wat och ëmmer, wéini der dat kuckt. Denkt un d'Liken, Deelen, ne, der kennt dat do. An dann gesi mer eis an der nächster Episode erëm. Ciao!